Fiesta Nuestra Señora de la Paz, Happy Abel Festival 2026. Iti kaaldawan ti panang rambak, ti panang tedpam madayaw, ti patron Saint Iti-ili ti La Paz, ani Nuestra Señora de la Paz, naangay ti nasantuan a misa. Sinarunwan ti Grand Parade, a pinartisiparan dagiti empleyado ti LGU La Paz ken national agencies, barangay officials ken residente, manursuro ken estudyante, nagduduma nga organisasyon ken sekta ken daduma a bisita. Sa a magical ken fairy tale experience nga arig na inpasyarda dagiti nagboya iti Hong Kong Disneyland ti inpakita dagiti estudyante iti inter-school dance competition featuring Broadway musical thematic dance apaset ti panangrambak ti kaadawan ti Abel Festival 2026. Gapo kadagiti nagduduma at Disney characters plus theatrical dance move ken facial expression kanda dumapaya props saan ang nakatubeng ti kinapudo ti panyempo kadagiti agboy-buya tapno marik na ti live fairy tale atmosphere. Nagpintas dagiti presentations yo and I know nga nag-prepare kayo ti adong oras tinted yo kan dagiti school heads yo. I would just like to give thanks to our students, dagiti ubing, dagiti naganak, kan dagiti teachers and school heads tayo nga mangsupsuporta ti programa tayo tinawan dito'y paragpiesta tayo ti La Paz. Nohang kayo nga supportive, noawan ti effort kan support tayo kat hanga na pintas ti panagpiesta tayo. So agyaman unay kada kayo amin, ma'ams and sir. Pinartisiparan ti kompetisyon dagiti estudyante manipod elementarya, sekundarya ken kolehiyo iti-ili. Iti elementary category, nagunod ti La Paz Integrated School, ti kampyonato, ken premyo a 50,000 pesos. Asa ti kangato na katilang itiragsak mi. Taday ti nga effort mi kat nagbunga matlaang. Kan umuna ti amin nagyaman na iti dakkel nga suporta ti school head mi ni Mr. Esteban Lopen Tamayo. Kan dagiti pada ka manursoro ti La Paz Integrated School kasamot ka dagitoy nagannakda. So LT Flight, LT Track. First runner-up ti PDP, kanan ken Gunugunot Primary School, Malabaga ken Benben Elementary School, ken naiyawid ti 30,000 pesos a premyo. Idinto 20,000 pesos tiniyawid ti Mudong, Ligis, San Gregorio Elementary School, Udangan ken Sidungan Primary School ang nagpwesto ti second runner-up ken 10,000 pesos ti consolation prize. Iti babaen ti secondary ken tertiary category, second runner-up ti La Paz Integrated School, idinto first runner-up ti Queen of Peace High School of Canan, ken champion ti Mark Israel B. Bernos Memorial National High School, iti Broadway Musical and Thematic Dance Contest 2026. Kanayunan met a 50,000 pesos, tinsaw da Kong JB ken Kong Ching Bernos, kada contingent. Jessica Bureta, Balita, Solid North.